Hi everyone. Today again I'll continue with the sub chapter of your political science, that is chapter number 1, Constitution, why and how. In today's class I'll be discussing one important topics, that is Constituent Assembly of India, as you can see in the blackboard. So in today's class I'll be starting your formally the Constitution of India, that means how the Indian Constitution came into being. मतलब हम लोग आज के क्लास में कॉन्स्टिट्यूशन जो था इंडिया का वो कैसे बना था, किसने बनाया था, आज हम लोग इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को समझने की कोशिश करेंगे कि ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बना था कैसे. आवर कॉन्स्टिट्यूशन, दैट इज द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया was framed, or we can say it was written by the Constituent Assembly. Constituent Assembly क्या है? What is Constituent Assembly? Constituent Assembly means the constitution framing body of India is called as Constituent Assembly. मतलब कि जो बॉडी हम लोग के कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया था उसको हम लोग बोलते हैं Constituent Assembly. Now the question here arises that who has given them the permission to write, or we can say the frame our Constitution of India. मतलब ये Constituent Assembly बनाने का आइडिया किसने दिया था? Let me go into the background of framing of the Indian constitutions. In the year 1946 the cabinet mission plan came to India. मतलब 1946 में cabinet mission plan आया था इंडिया में, and there were 3 members were there in the cabinet mission plan. मतलब उसमें 3 मेंबर लोग था cabinet mission plan में, लॉर्ड पैट्रिक लॉरेंस, सर स्टैफर्ड क्रिप्स and A.V. Alexander. So these 3 members came to India in the year 1946, and this cabinet mission plan has given the proposal to the Indians to write our constitutions. So this Constituent Assembly, the idea actually it was finally proposed, or proposal given by the cabinet mission plan in the year 1946. So this Constituent Assembly, actually it is an the members, those who were elected in the Constituent Assembly, they were elected indirectly. That means the members, those who have included in the Constituent Assembly, they were elected indirectly. From where? They were elected from the members of the Provincial Legislative Assembly. मतलब कि जो Constituent Assembly के जो मेंबर लोग बने थे उन लोग को इनडायरेक्ट इलेक्शन से बनाया गया था. तो इनडायरेक्ट इलेक्शन से किसने बनाया था? प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली का जो मेंबर लोग था उन लोग ने मिलके कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का मेंबर को बनाया था. सो ये प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली ये होता क्या है? दिस प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली वाज एस्टैब्लिश्ड अकॉर्डिंग टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935. मतलब इन द ईयर 1935 when the British was ruling in India, they have passed one act that is popularly called as the Government of India Act 1935, and in that act of 1935 they have given one recommendation, or we can say one of the provisions of the Government of India Act 1935 was that all India federations, जो पूरा भारत होगा या पूरा इंडिया जिसको हम लोग बोलेंगे, वो कैसे होगा? वो होगा प्रोविंसेस और प्रिंसली स्टेट को मिला के होगा. दैट मीन्स उस समय के जो स्टेट इंडिया में आना चाहते हैं वो लोग आ सकते हैं. तो उन सब को हम लोग प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली बोलते हैं. और दिस प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबलीज का जो मेंबर लोग था, दे हैव इलेक्टेड द मेंबर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, दोज हु हैव रिटन आवर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. सो नाउ I will discuss the composition of the Constituent Assembly. I will discuss the composition of the Constituent Assembly in the pre-independence as well as in the post-independence period. First of all, I will discuss what was the composition of the Constituent Assembly in the pre-independence period, and then I will discuss the composition in the post-independence period. So in the pre-independence period, the composition of the Constituent Assembly was decided according to the proposals given by the cabinet mission plan. मतलब कि जो जब इंडिया आज़ाद नहीं हुआ था उसको बोलते हैं प्री इंडिपेंडेंस पीरियड. ठीक है,
उसके पहले को, जब इंडिया आज़ाद नहीं हुआ था उसके पहले के पीरियड को बोलते हैं प्री इंडिपेंडेंस पीरियड। और प्री इंडिपेंडेंस पीरियड में हम लोग का कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कितना मेंबर होगा, कैसे वो मेंबर को बनाया जाएगा, दिस ऑल थिंग्स वाज डिसाइडेड एज पर द प्रपोजल्स ऑफ द कैबिनेट मिशन प्लान, दैट कैबिनेट मिशन प्लान व्हिच केम टू इंडिया इन द ईयर 1946। सो what was the proposal given by the cabinet mission plan? The first proposals which was given by the cabinet mission plan, it says that the constituent assembly, the total number of members of the constituent assembly will be 389. These 389 members. Now the total number of members of the constituent assembly as per the cabinet mission plan was 389. These 389 members actually they were divided into 292 members were from British India. British India मतलब जहाँ पे ब्रिटिश का डायरेक्ट रूल हुआ करता था, प्लस four members were there from chief commissioner provinces like Delhi, Ajmer, जहाँ पे रजवाड़ा जिसको बोलते हैं उस जगह से 4 मेंबर लोग था, एंड प्लस 93 मेंबर्स वेयर देयर फ्रॉम princely states. So the first proposal of the cabinet mission plan, what did it say? That each state or each provinces or group of provinces would elect their members in the ratio of 1:1 lakh. 1:1 lakh is the ratio which will be included. 1:1 lakh. That means कि हर एक 1 लाख पॉपुलेशन के ऊपर में एक मेंबर चुना जाएगा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में. दिस वाज द रेशियो फिक्स्ड बाय द कैबिनेट मिशन प्लान, एंड दिस इज दैट द टोटल नंबर ऑफ सीट्स इन द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली विल बी 389. आउट ऑफ दिस 389, अगेन आई एम रिपीटिंग, 292 members will be there from British India, 4 members from chief commissioner provinces, and 93 members will be selected from the princely states. So if you plus them, you will get these 389 members. This is the first proposals given by the cabinet mission plan. Now the second proposals which was given by the cabinet mission plan, the second proposals which they have given, it says that the members of the provincial legislative assembly would be particularly be selected from 3 dominant communities. मतलब कि कैबिनेट मिशन प्लान ने बोला था कि जो मेंबर लोग जो प्रोविंसेस से सिलेक्शन होके आएंगे, जो मेंबर प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली से आएंगे, वो पर्टिकुलरली 3 कम्युनिटी से ही आना चाहिए. मतलब कि 3 dominant communities were given preference in the constituent assembly, and that was Hindu. The first was Hindu, Muslim, and Sikh. So from these particularly 3 dominant communities, the members of the constituent assembly will be selected in proportion to their respective population. मतलब उन लोग का जितना पॉपुलेशन होगा, अगर जिसका ज्यादा पॉपुलेशन है वो डेफिनेटली वहां से ज्यादा मेंबर लोग सिलेक्शन होंगे. सो इन रेस्पेक्ट इन अकॉर्डिंग टू देयर रेस्पेक्टिव पॉपुलेशन फ्रॉम दिस 3 पर्टिकुलर डोमिनेंट कम्युनिटीज, द मेंबर्स वेर सिलेक्टेड इन द constituent assembly. This was the second proposal. Now let us come to the third proposals which was given by the cabinet mission plan. The third we can say the third proposals, according to the third proposals, each member of the provincial legislative assembly would elect their representatives in proportion to their through proportional representation by means of single transferable vote system. मतलब कि जो मेंबर लोग था प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली का, वो लोग जो मेंबर को वोट देके बनाएंगे, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का मेंबर बनाएंगे, वो लोग कौन सी मेथड से बनाएंगे? वो लोग बनाएंगे प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन बाय मींस ऑफ सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम. ये प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन बाय मींस ऑफ सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम होता क्या है? प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन और सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम, इट इज एन
एक इलेक्शन का डिवाइस है, मतलब इलेक्ट्रोल डिवाइस है, ठीक है। मतलब इलेक्शन में कितना तरह का डिवाइसेस होता है, उसी तरह ये एक इलेक्ट्रोल डिवाइस है। प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का मतलब होता है कि वेयर दिस मेथड पर्टिकुलरली इज अडॉप्टेड सो दैट all the people should get representations, and single transferable vote system means कि हर एक आदमी को एक ही वोट दिया जाएगा, and that vote will be transferred to the other candidates. Single transferable vote system is also called as the transferable vote system. So the provincial legislative assembly, they would elect the members of the constituent assembly by means of proportional representation or through proportional representation by means of single transferable vote system. This is the third point. Now let us come to the fourth proposals which was given by the cabinet mission plan. The fourth proposal says that the princely estates they themselves would determine their methods of elections. मतलब जो कैबिनेट मिशन प्लान जो आया था, उन लोग ने बोला कि जो प्रिंसली स्टेट से जो मेंबर लोग इलेक्शन होगा, वो उनका इलेक्शन कैसे होगा, क्या मेथड से इलेक्शन होगा, इट विल बी डिपेंडेंट अपॉन द मेंबर्स ऑफ द प्रिंसली स्टेट. दैट मींस हाउ दे वांटेड टू सेंड देयर मेंबर्स, whether they will send the members through elections or whether they will send the members directly, that will not be decided by anyone or any provinces or any states of India. That will be decided by the princely state themselves. मतलब कि princely state अपने आप डिसाइड करेगा कि वो लोग अपने मेंबर को कैसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में भेजेगा. वो लोग इलेक्शन करा के भेजेगा या ऐसे ही भेज देगा, वो लोग डायरेक्टली भेज देगा, ये उन लोग के ऊपर डिपेंड करता है. ये these are actually in short the proposals which was given by the cabinet mission plan in the pre-independence period regarding the composition of the constituent assembly of India. Now in July 1946 elections were held in the constituent assembly for the members of the constituent assembly, and in these elections जो इलेक्शन हुआ था 1946 में constituent assembly का मेंबर को चूज करने के लिए, उसमें 211 seats 211 seats were secured by Congress out of 296. How come this 296? 296 means 292 plus 4, मतलब 292 जो ब्रिटिश इंडिया प्रोविंसेस से मेंबर लोग को बनाया गया था, and 4 from chief commissioner provinces. So from these 296 members alone, Congress secured 211 seats in the constituent assembly, and the rest seats, that is the 73 seats, were secured by Muslim League, and other seats went to small parties, or we can say small group like Akalis or Unionist, both were from Punjab. So जो बचा हुआ सीट था वो small group को चला गया. So it seems that actually if we look into this composition, it seems that the Congress was a dominating party, particularly in the constituent assembly. Okay, we will look later on whether the constituent assembly was a one party dominant or not. That we will be looking in the some other lectures. For the time being, we will just understand that this is the structure of the constituent assembly. That means 211 seats were secured by the Congress party in the constituent assembly, and 73 seats were goes to the Muslim League. But in 1946, this Muslim League, they boycotted the constituent assembly. So when the Muslim League boycotted the constituent assembly, मतलब 73 सीट्स पाने के बाद जो मुस्लिम लीग था, उन्होंने इस constituent assembly में जाने से मना कर दिया. मतलब उन लोग बाहर आ गए, उन लोग को जाना नहीं था, तो उन लोग ने बॉयकॉट कर दिया, ठीक है, छोड़ दिया constituent assembly में जाना. So when the Muslim League boycotted the constituent assembly, automatically the strength of the constituent assembly will become down. So in the year 1947, that means, as you know that in the year 1947, India was partitioned. India was partitioned into two parts, that is India and Pakistan. So when India was partitioned, now what was the composition of this constituent assembly?
अभी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का मेंबर लोग कितना हुआ करता था. So when India was partitioned, at that time the total members who were there in the constituent assembly was 299. That means now I am discussing in the post independence period the composition of the constituent assembly. Okay. So when India was partitioned in the year 1947, at that time the total strength of the constituent assembly was 299, and this 299 members, out of these 299 members, 284 members were present on the day when that means these 284 members, they were present on 26 November 1949 when the draft of the Constitution of India was signed. मतलब हम लोग का जो ड्राफ्ट जो साइन हुआ था कॉन्स्टिट्यूशन का, उस दिन 284 मेंबर्स लोग प्रेजेंट था. उन लोग ने फाइनली द कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट को साइन किया था. सो दिस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो बना था इंडिया का, दिस दे हेल्ड इट्स फर्स्ट मीटिंग ऑन 9 दिसंबर एक्चुअली 1946. एंड जब 9 दिसंबर 1946 को हम लोग का कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जब फर्स्ट सिटिंग हुआ था, first sitting of the constituent assembly was held on 9th December 1946. On that day, they have elected one temporary president to lead the constituent assembly, that is Dr. Sachidanand Sinha was elected as the temporary president. And on 11th December again 1946, that means we have elected one permanent chairman, that is subsequently called as president, that is Dr. Rajendra Prasad. So in this way, the constituent assembly framed the constitution of India, and finally the constituent assembly they have taken 2 years 11 months 18 days finally to prepare our constitution of India. So हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट कैसे डिबेट एंड डिस्कशन हुआ था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, हर एक चीज़ को लेकर डिस्कशन हुआ था, और हम लोग ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के बारे में भी हम लोग पढ़ने की कोशिश करेंगे नेक्स्ट क्लास में. Until then, these are in short how the constituent assembly was constituted in India and how this constituent assembly prepared the constitution of India. Thank you very much.